Merhaba değerli izleyicilerim, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere güzel görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Paylaşımlarım birbirine yakışan çifte konular. Erkan ve Yağmur Öztürk'ten olacak. İkili yakında evleniyor. Güzel görüntüler, muhteşem paylaşımlar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.